Times or modde welcome. Accha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Time e añáre ekkán hotá hoibolla suzuk gorí diyé de, yíanolla Arkan Time ore añí cukuriya. Tarfore ere ekkán hotá añí clear gorí zai, añáre historian hoó, añí historian no. Añí óilam de writer, lehóiya, ar research gorí de, añára history keén óiye no óiye research gorí, añí zettán zani ettán añára young generation ókkole zanai dite. Age mastor accílam, yó mastori gorí diri. Ziyán añí buijjí, zani, añára maincóttu ziyán buzá foribó mone gorí, yían maincóre añí lekíyore zettán fari ettán gorí zanai de. Añí historian no, añí uggwá lehóiya, sari sera, ar uggwá óile researcher. Añárar history re citizen approve gorí de. Toi aijja añár inore zetará saá, zetará fúne, zedún Rohingya bái boin asé, ókkolore assalamu alaikum wa rahmatullah, ar Ramzan mubarak. Ji. Toi aijja Anwar sáb, añára hotá hoiyum de, añárar koumor ziyán niki ekkán citizenship right asé, añárattu, yíanor de, ar de asé, añárar vote, hoto dóri añárar maincé vote ókkol dite, inor babote onek ki zana asé de, inor hotá hoiyum. Ar de asé ziyán niki citizenship asé, yíanor babote main hotá. Ei onisho. De, ehón añárattu osol añárar osubida óiye de, añí zettán buzír ettór bútore añárar citizenship right án. Ji. Añára Indian naingalla hoó de yíanor, ekkuwar ekkán añára honnán óile añárar osol jinis. Ji. Te ele ziyán yían to ekkán cizore onek ki saf gorí do na. Kiyólla añárar manúicore yíanore ekka beci buzai dibar zorurot. Ziyán niki naingalla adde thairongta. De, yíanot hoite, ere hoó de uggwá óilde aboriginal, ar uggwá óilde indigenous, ar uggwá óilde native, ar uggwá óilde ki ethnic. Aboriginal hoó de zetará cúru tolóti accíl, ítara aboriginal hoó de. Arkanor mazé añára aboriginal no, Mogó aboriginal no. Bormar mazé añára yó aboriginal no, Borma yó aboriginal no. Mog, Borma, Ceng, Kacin, Mun zedún asé, Borma hoó de zaga yíanor mazé oinno oinno zagattú aiyóre táikke de. Te ítarare indigenous hoite, indigenous hoó de hoór, indigenous hoite sá. Indigenous hoó de ki, ekkán decór mazé, dec yían honó kiyór atot no zaibar agottu ze manúic ín accíl. Ji. Otóba ekkán dec no óibar agottu ze manúic ín accíl, ín óilde eriyar indigenous. Ji. Te indigenous loi native ziba thairongta hoór, íba loi dháha dháki mikká. Ji. Mone goró Bangladec, 1971 mazé Bangladec óiye. Ji. 71or age ze manúic ín Bangladecot accíl, ín Bangladecor ki native. Te ehón añára Borma óiye de 1947 or mazé óiye de. 47 or mazé unuloi England or Italy loi ziyán agreement goijjé, 1947 ot, híyanor mazé England e Bormare azadi dibolla date ot giya thík goijjé. Te kintu 1948 January 4 tarík óilde Borma hoó de Union of Burma hoó de yían óiye de. Yar age Union of Burma no accíl. Yar age accíl de British Burma accíl. Tar age British India r bútore ekkán province accíl. Tar yar age zetót Borma óil, Bormar under e accíl. Borma no loibar agottú no, Borma, na, sorry, Borma Arkan zaga no loibar agottú no, yar mazé Ceng, Kacin, Mun, ín hono Bormar under e no accíl. Britishor átot aiyóre, British e zetót Bormare azadi diyé, ín Bormar under e aiccé de. Aibálla yó yíanor mazé ítarar loi hotá hoó foijjé. Belun zai, Aung San ítarar loi hotá hoi, ókkole razi óiye de ki, añára fúañti azadi loiyum. Añára mili zuli fúañti Bormar azadi loiyum, loi baade añára keéngori soillum hoó de, ín ín soillum hoó, Belun saicó gorí baade Borma óiye de, Union of States of Myanmar óiye de. Tóile Freedom Supreme manage no óibar age zedún niki Bormar manúic asé, Bormar ze manúic ín accíl, íba no Italy agreement mozin India citizen. No Italy agreement íba Borma sorkar adde, Borma sorkar ottu, Bormar tohón Prime Minister óibo de, unú adde, England or Prime Minister Italy duizone, dui dece miliyóre goijjé de agreement. Te íbar mazé dui party zate agree goijjé, yián ehón uggwá part ore ektorfiya ek zagattu bodoli no fare. Íba bodola óile dini zon lage. Dini zon no óile íba international UN or mazé za foribo, US ei Human Rights Council ot za foribo, ere zaiyóre milamisa gora foribo. Tóile añár hotá óilde ki, na, zetót no Italy agreement ore Borma azadi faiyé, tohón óilde añára citizenship ere. Tohón añára accílam, añára citizenship. Añára yar age Chittagong ottu zai, India ttu zai, Bengal ottu zai, original tai ókkol naki India citizen. Ek nombor. Ar ekkán añárar ere, añárar maincé beci ekkán mone gore de ki añárattu age Rohingya otoba Taenza otoba indigenous, há? Faile uán automatic faiba tare. Añár kiyale yián tar ekkán añárar bul. Taenza hók, indigenous hók, ze honó óit fare. Ze niki Bormar Rakhine óile Taenza. Rakhine Bangladecóttu asé, Rakhine Indiattu asé. Te Bangladecór Rakhine, Indiar Rakhine, Bormar Taenza, Nainza no. Bormar zetará asé, ítara Bormar Nainza de. Ere hoite fare, bout ken Bangladecóttu aiyóre ere táker. Bangladecóttu zedún ere Bormat asé, ítara añára dóilla duk fa, ín baáre ítara no zana de. Ítara ó foto banai no fare, ítara fuain ó ei daktori, injiniyar fori no fare, ítarattún ó eñ ottu zaile foicá di za fore, oinno ekkattú foicá di za fore, tarattú bout osubida asé. Ítara subida faiyé de 2012 mazé gótona to iye híne, yáni ki Mog ókkole ere participate gorí, tara beci, tara, tohón óite tara ekkana kúli fadde. Añár hotá óilde de, uggwá Taenza óile yó, ite zodi Nainza no óile, e decor kessú no. Endilla Cin Bormattu asé, Bangladecóttu asé, Indiattu asé. Bormar Cin zin niki Bormar Nainza bái, ín Bormar bútore de. Uin Bormar Nainza no, Bormar loi honó baza nai. Naga Indiattu asé, Bormattu asé. Bormat asé de Naga, ín Bormar Nainza bái, Bormat de. Indiar ín Bormar Nainza no. Kacin Indiattu asé, Cinattu asé. Bormat asé de Kacin ókkol ere Nainza de, ítara oinno Cinar kin, Indiar kin ere Nainza kolai no faribo. Tar hotá óilde, Taenza hók, indigenous hók, uggwá nam íba, indigenous óile yó, ítara zodi Bormar bútore no táile, azadi bade, agottú loi de ere ze ain mozin ítara no táile, ere Nainza no. Zodi ítara dorhás diyóre Nainza proof gorí loi faribo de. Bormai manile. Te ehón añárattu Nainza de, Taenza din iyanor mazé añárattu age sinta gora foribo de Nainza lla. Kella Nainza lla gora fore iyan añára buzai. Bormai añára Nainza no mane. Bormai Moge añára hoó de ki ítara Bangladecóttu aiccé de illegal immigrant. Sur gorí aiccé de manúic ókkol, ere Nainza no. Mane, ei añára zehetu Nainza no buli hoór, te Nainza no hoó de refugee camp ot ehón 10 lak asé. Refugee ókkole hoó de ki añára Nainza no dile no zaiyum. Te Bormai hoó de Nainza di no faijjum, tuáñrattú NVC diya foribo, on diya foribo, en diya foribo. Zehetu Bormai añára Nainza mani no lo, refugee camp ot ze manúic ín asé, ere fua sábi din uggwá Bormar Nainza no faibo. Zeén niki ókkol monot asé, ei giyar mazé, iyantu ere aibar agottú 2012 agottú, zeén niki lát ekkán no fa, biya goribar order no faiyóre foóñsi aní giyé de 42,000 ne hoto ni nore ain moton zoura boine giyé. Mane, ain, Bormar ain mozin ín zoura boine giyé, híne de, Nainza no fa. Te same refugee camp óibo. Refugee camp or baáre zeén niki añára Bangladecót así, otóba Indiyat así, Pakistan así, Saudi Arob así, Malaysiat así, Thailand así. Te añárar fuain sáin, añára zodi thaim nainga no faile, añárar fuain Bormar loi kessú no. Añára naingeme. Ze zagar mazé dóro, Australia, Japan, America, Europe or mazé añára maincóre asylum di, tarare hoto hoto ne thaim dabai, otóba asylum óile tara fuain sáin, tara baza asé legally. Saudi Arabot, Malaysiat, Bangladecót to añára legally honó ekkán nai. Nai, nai. Te añárar fuain sáin Bormat gele añára Borma nainga zaibar rasta nai. Zodi Borma sorkare añára nainga za hoó de yián mani loile, Bormar nainga za ókkol bibinno ottór mazé zulum ottacár cikar óiye, dec sári zagói zodi in zeçé táibo zok tara fusí ókkol ne decót. Mane, etolla ain mozin nainga za fonnan beci zoruri, beci important. Te añárattú nainga zanore sanmai diyore, age añárar hók fai, añárar fusí, añárar iyar Bormar decót de híyan hoi fariban, rasta híyan añárar kiyólle age gora foribo. Nainga za zodi no óile, in ain mozin zarga, zarga boi de hono decót no óibo, stateless ói zaibo. Añára stateless no, añára stateless banaiye de, dec sára banaiye de, gór sára, dec sára banaiye de. Te ehón hotá óiye de, añárare nainga za Bormai maner né. Te Bormai de mainne, hoçé mainne? Yián óilde ki, Bormar mazé 1935 óite 2008 foijjonto sairgua constitution óiye. Uggwá constitution de 1935 Burma Act buli hoó. 1935, 1935 or mazé age India de Borma fúañre accíl. 1935 or mazé 1935 Indian Act, 1935 Burma Act duwá British e banai India loi Borma loi 1937 or mazé alada goijje. Te iba 1935 Act ibare yó Bormar foila constitution buli manilo. Kiyólla ibar under e duwá election óiye. Duwá election óiye de 1936 November or mazé. Ar uggwá óiye de 1947 April or naki, 1947 or mazé azadi faibar agottú gori. April 30 tarik falla. Date na to mone no. Te ehón 1935 election or mazé añára maincé bút diyé, bút ottú aiyé. 36 ot. Ere Arkan Muslim ókkol bút tiyai no fare. Mon ókkol tiyai no fare, Midu ókkol tiyai no fare, Cin ókkol tiyai no fare. Kintu añárar manúic, Mondu zin asé, in añára bút di faijjí, bút tiyai faijjí. Bút tiyai de Goni Markin buli hoó, Tambi sábor fua, Abdul Goni, iba Mondu Husenottú tiyai. Tohón Arkanor mazé 10 wán sit. No wán sit óile, ki hoó de, Tayenza Mesandani, Nayenza, Arkan óile Indian Mesandani. Sultan Ahmad sáb ettór mazé bút ottú aile Indian constituency ttu. Ji. Baki no wán mazé añárattú ezzon óil, baki Mogottú óil. Ókkone 10 zon. Te añárattú ziba Goni sáb, ki hoó de, Tambi sábor fua, Goni Markin iba óil. Te ehón uggwá question óilde iba de Aikkefa manúic. Añárar kiyólla óil. Mane? Ji. Te añárar óile tar Tambi sábottú Mondu doin dage zaga zobin asé de tar accíl. Lambagunar mazé tar uggwá state accíl. Accá. Doine ziyán Lambaguna asé, aijjó ar Tambi sábor mosjid ekkán aijjó asé, Lambaguna. Accá. Tambi sábor bou uggwá Mondur ikkar accíl. Há. Ibar fua uggwá Ali Ahmod accíl. Ji. Ali Ahmode in kon daha zura goitto. Ehón Gudusarar bazar, Giyar bazar, kon itar accíl de. Fore ze tara niki ere bazar inor mazé ei hasil tasil tuler, uitaró giya baiyore gorer de. Ji. Te itar Tambi sábor ziyótor mazé state accíl, Tambi sáb ere Mondu doin dahos peace committee mazé member accíl. Hé hísabe Tambi sábor fua yó Mondur constitution bútore tíaiyore bút ola tíai faijje de. Te tohón añárar bútore añárar ki lidar hom accíl né? Tohón añárar mastor Umra Miya accíl. Iba high school or headmaster óil. Iba cúdu Mongdu high school or headmaster no. Ui Kepsur high school or headmaster loi giyé hodin tái aiyé de. Ibar baf ó high school or headmaster accíl. Tarfore Zoriuddin mastor accíl. Endilla level or aró hozon accíl. Te táile Tambi sábore kéla diyé óile tarár ekkán ei iyóttar mazé probab accíl, tarár ekkán ei nam accíl. Kiyólla hoilé Tambi sábe aikká ziyán hospital asé, Tambi sáb adde Mogor uggwá Richozu. Ítara dizone aikká ziyán general hospital asé, tará dizone diyé de. Tambi sáb óilde ei aikká municipality mazé, foila cúrur mazé executive committee r bútore accíl. Ítara Arkanor zeti mazé zedún niki mazá mana lamaitto hín giya accíl, contract accíl, exhibitor hoó. Te tará fuain sáin ókkolún zar zar bote de lainot accíl. Ibar fuaindor bútore uggwá Bating accíl, uggwá Muhammod accíl, ar uggwá Ahmed accíl, ar uggwá Goni accíl, ar uggwá maiyafuwa iba Ali Ahmed asé, iba accíl. Bating óito de iba Bormar mazé guddur. Usri isiri guddur mazé iba champion. Iba chance tigere accident e mara giyé. Ahmed adde Muhammod aikká accíl, añí Muhammod no dekí, cúñço bái Ahmed hote Beldang loi deha óiye. Tambi sábor maiyafuain tinnúa accíl, uggwá Suleman giyare diyé, Suleman ukilore diyé, ekkebare. Ar duwa uggwá Rangoon University Pali Pamokka professor accíl, Kasim sábor bou iba, Tambi sábor zi. E Kasim sábor bái uggwá, ar uggwá Kasim accíl, Ziyol sáb. Kepur accíl, Kepur to iba, itan zai Taingari kerri mazé ere Ziyol town bái accíl. Ibar bou yó giyar. Tambi sábor zi. Te Tambi sábor zi, ziba Suleman ukil di ibare zaitam, ibare sini bála gori. Oi Professor Kasimor fuaindore sini, uggwá alif fuain accíl, lama muli. Ar ziba Ziyol sáb accíl, añára cóñço háli Mongdu accíl, añára accíl. Te zok, ítara probabcali uggwá family ttu di diri. Te e election e babore Arkanottu 10 zon MP Sultan Mahmud só, tara uggwá Arkan National Council bandi Arkanor mamalare tara fúañti gori buli goijjil, fore zaiyóre zeto Musolman hom, tarar bútore ekkana Mogor bútore ekzon ekzon giya asé, yián success no. Iba beci gebi no fare. Te hoito saidde, añára Bormar azadi faibar agottú 1936 or mazé añára bút diye faijjí, bút loiye faijjí. Kiyór ore 1935 Burma Act onuzayi. Te kiyólla di faijjí de, añára ere citizenship mainne, national, tohón citizenship no accíl, ere national hisabe mainne de tolla añára bút di faijjí, bút di faijjí legal. Ibare tuáñra no, añára búl goijjí hoi no faribo. Gel goi. Dui lombor óilde, zetó mazé Aung San England ot gel. No Italy saisho. Na, na, Aung San Italy saisho. Acha, Aung San Italy saisho agottú. England ot giyé de ere, England ttu ere hotá óiye, Bormare azadi dibo, furafuri, keén dibo, no dibo, ere hokkán question óiye. Ekkán óiye de ki, Chiang Kai-shek, Chiang zetará asé, tará loi boire, tarár motamot ore lowa foribo. Ek nombor. Dui nombor bútore, 6 macor bútore election lowa foribo. Elect gori, ei boile constitution assembly, mane ei kusi bong, kusi goribo de, iya, parliament. Há, constitution assembly. Iba gori, iba to constitution lowa foribo, constitution England or parliament ot tula foribo, parliament iba approve goille, iba mozin Borma azadi faiyore iba loi solibo de. Te hintu aiyóre Aung San zai, Panglong ot zai, ere saisho goijje, saisho goijje bout din lagge, há, fore kolom mili zuli goijje de ki, ei, añára kolom mili zuli Bormar azadi loi. Há, zobordosti honikka no. Añára ekzone tiañ faile arzon to tiañ fa foribo. Te ere uggwá question óiye de Rohingyar gela ere no raha. Tohón British sorkaror system accíl de, uggwá óilde ki ministerial area, Ar uggwá óilde Frontier Area. Industrial Area neta óilde Aung San. Añára Industrial Area r bútore goijjí, Mogu, añára iye Kulun, añára Karen, añára Aung San under e goijjí. Añára Kulunor numainda otóba neta hísabe ere Aung San ki, Aung San or fúañti ze manúic fúañti ni, hín giyé de. Ere Mogu ki, Mog hono Mogor numainda hísabe giyé de no. Aung San or fasabalar manúic hísabe giyé de. Toi Céng or ga Céng, Kacin or ga Kacin, Karen or ga Karen, Kulun miliyóre yián goijjé de. Yar fore zibá election goijjé, election gorí ratte ekkán hotá óiye, hóde Mongdu Businor ze manúic ín asé, ítarattú zodi bút dito sailé, ítarattú dorhás diya foribó. Dorhás dile íba Bormar ke hóde muru bai muru Assam asé de nila uggwá maincóttu íbare sign diya foribó, approve gora foribó. Toi sairé zodi tara e decótte ódde óile, tara bút di fare de, lo mozin óile, tara bút di fariba. Te tohón añárattú uggwá party accíl bóli Jamiyatul Ulama. Jamiyatul Ulamaye Cañçiyar mazé zedún manúic bútar óibo inolla form sábai ni. Ni zaiyóre ín goríbar somot mazé ere uggwá barrister Sanaullah accíl, íba eriyar Háñtazari manúic, kintu ere Bubidon táito, íba age moulovi sáb accíl, fore England zaiyóre barrister óiye, baade law fori barrister óiye. Íba Bubidon táito, ere tar zaga zobin asé. Íba óile Bormar mazé foila cúrut Tobligor jamaate Bormar mazé introduce goijjé de ere barrister Sanaullah. Arekkán óile ki, añárar maincór ekkán advisor hísabe accíl, Peace Commission advisor hísabe accíl. Toi íba zeto ere foóñiccé, íba hoódde tuáñra górot diyanor mazé búl óibo. Ek nombor tuáñra dorhás dila ari. Toi ze manúic óiye íba sign dibo, íba time mozin di no óile manúic hono bad zaibo goi. Dui nombor óile añára age bút diyé de dorhás diya no fore. Ítarattú no óile date barai diya foribo, no óile officer barai diya foribo. Ei yar mazé bóle aikka DC ei Mongdu ki, Mongdu ki de kulor uore zade no, ítara jaház loi baire Nabdojjar bútore tá, ítara kintu jaházor bútore zai dehá gore. Te barrister Sanaullah loi aró dui ekzon loi Furuk sáb accíl bóle, ítara zai aikka DC loi ere jaházot dehá goijjé. Dehá gorí íbare hoiyé, ende ende gótona. Ítara hoódde tuáñra toi añí Rengun telegraph di, Rengunottú ki hoó zai. Te Rengunot zeto zanaiyé, Rengunottú telegraph aiccé de, tuáñra Mongdu Businor ziín niki manúic ókkol asé, ítarattú dorhás diya no foribo. Tuáñra automatic bút di fariba, automatic bút ottí ai fariba. Te bút dibar mazé añára kintu Sultan Ahmod sáb ar de, ei Abdul Gaffar deputy, duizon election, elected ói. Te hítara héçe zai constitution, ei form goríbar sót discuss goijjé. Constitution draft goríbar de héçe Sultan Ahmod sáb hoddin héçe committee member ó accíl. Ítarar loi tahác ó accíl. Tarfore constitution íba lekí, íba England or parliament ottu mani approve gorí baade Borma azadi fai. 1948 October or January 4 tarík, binna 4ta baze, zetar mazé British or bouta lamai, Bormar bouta tulé de héçe, añárar MP sáb ín ó accíl. Tóile ehón foijjonto añára duibar election or mazé añára manúic eriyar nainganda hísabe, há, bútotti aiyó, bútor mazé diyó. E dine yián óilde añárar proman óilde añárare nainganda hísabe mainne de yián. Yiánore búl óiye hoi no faribó. Tarfore 1947 ziba constitution goijje, híba mazé 1951, 1956, 1960, tinno election óiye. Héçe ó añárar manúic bútotti aiyó, bútot bút diyó aijje. Tarfore military 1947 or mazé, 74 mazé constitution gorí, yar fore de zedún election goijje, ín ókkolor mazé añárar manúic tíai faijje, bútot tíai faijje, bútot diyó faijje. Tarfore 1990 mazé zibá elekcon óiye, híba to añára manúic óiye, bút di óiye. 2010 ibá mazé ibá to ibá añára manúic bútot tíai faijje, bút di faijje. 2010 ibá, 2008 constitution loiyóre goijjé de. Tóile añára manúic 1935 Burma Act or onuzai nainganda ói diye tolla añára bút di faijje, bútot tíai faijje. 1947 Burmese Constitution onuzai añára bút di faijje, bútot di faijje, kiyólla añára nainganda de tolla. Military banai de 1974 constitution mozine añára bútot tíai faijje, bútot di faijje. E British egan ene une amolor mazé, Bormar education minister accíl de Doctor Ying, ite Bormar citizen no buli hoiyóre te to zaga óiye. Foreign minister mazé uggwá accíl, ibá Bormar citizen giya no fare de, proman di no fare, tate no sori to zaga óiye. Ar uggwá Saunsi buli accíl, Saunsi buli party atutu atu ar mobil. Zedin nainganda bút de banaibálla hotá óiye, hédin niki te suicide gorí mori giyói, tara Sina de tare 82 citizenship mozin te proman di no faribo. Kintu añára manúic honikore tui e decót no, tui buli kiyólla bút diyos, buli kiyólla tíaiyos, honikore case no. Toi aijja añí cúru goijjí de, uin añí ekkán ekkán zai zai hoiyó. Allah akbar, beci de, kintu buzíbo. Ar asól hotá óilde ki, añárattú nainganda faiyan, citizenship faiyan beci important, beci age. Yián awal. Yián faiba de añára oinno gin goijjum de. Citizenship faite óile añárattú tíya foribo. Kiyóre tíya foribo? Bormar constitution e de añára citizen mani, añára bút di faijjí, bútot tíai faijjí, añárar MP óil, añára ere Bormar hukumot mazé participate goijjí, yián añára 100% Borma. Toi aijja eddur, ar abar sáte hono hotá táile hon. Ji, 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 mashallah. Toi beci cúkuriya, Allah amar, inshallah, mashallah. Ar main point óilde ki, añára Arkanottu, Arkanore, ita Bormar government-e bola duri Bormar mazé gora gele, ita añára, toi ita abar óilde ki, añárattú citizen power, citizen añára, baki asé, añára, elle. Ji, ji. Karon óilde ki añára Arkanor girós, Mog zeén girós, añára yó girós. Añárare Bormaye zobordosti dohól goijjé de, yáni beaini. Ji. Añára de Mog zodi ekmot óile Bormaye añárare rai no faribo. Yián decolonization system or uore añára alada ói zai faijjum. Noóile añára azadi, ekkán independence country faijjum, noóile ekkán UN or, ki hoó de, UN or under ekkán añára trustee bútore ekkán dec ói faijjum. Yián Mog ar de añárar bútore milile. Te añára noóile Mog ó yián no faibo, añára no faiyum. Ji. Kintu ehón Bormar sole de obostár mazé añárattú age citizenship fa foribo. Ji. Nainganda age fa foribo. Nainganda ói gele goi, tarfore oinno mamala zin asé, in aittan no ói, in nainganda ói gele, tarfore goitte asan óibo de. Ji. Ar añí zodi Zaforor góror mazé zodi legal manúic no óile, ere añí baddo soilde óibo zonna. Age ere ar asól legal member ówa foribo to. Mane, añárar Bormar legal member hon mane, añára Bormar nainganda hon. Nainganda ói gele uar to añára legal ói. Masha bhai, ar to arekkán short gori ekkán, lamba ói zar goi, short gori hoiyum de. Toi Mog zatiye to añárare e foijjonto itara beci ador goille buli hoi raké. Rohingya buli hoi raké, tara no raké. Toi beci beci de ador gore de, toi maze beci beci gotte sate ki? Toi añárare onor hono nai. Toi heile, kiba hon? Mog loi, añí Mog ókkol loiyóre, tará loi politic gorí de 1967 óite. Decór bútore goijjí, ere bútore goijjí. Añára dei fare de tará loi goijjí, dei no fare de tará loi goijjí. Ji. Ei, ítara dóra de diyan. Ekkán óilde añárar to Bangladec asé. Añárar loi mili, Mog loi añárar loi mili zodi añára dec loi óile Bangladece mili Mogottu hári loibo. Arekkán óilde ki, añárattú foiñsá beci ó. 10 bosór bútore Mogóttun aró añára majority ói zaiyum. Te democracy bút dile añára zaman ói zaibói. Ekkán. Te ere tarár bútore dui side group asé. Ek group óilde ki, tarálla Bormaye tará ducmon, Kalaye ducmon, añáraye ducmon. Age har loiyóre mari hare dóribo. Age añára loi maille Bormaye tarare aró giya goribo. Age Bormare maille añára Banglare miliyóre tarare moto gori feli fari. Hér bútore ekbare asan torika zon uggwá bair goijjé de, ibá bor neta, añárar kase niyar giya, Chowmin buli hoó. Hoó de, añára to age uggwá mar ferottú óiye de, Musolmanor fua uggwá Mog aiyér hoilé mottor hañda bon gorí fela foribo. Mar ferottú óiye de uggwá fua Mog aiyér hoilé mottor dhoore hañda bon ói zaibo, bon gora foribo. Zettót mazé tará añára dhorai zaibói goi, tohón taráre gura banai, tará hañdottu uçí añára Bormar loi lorai goijjum. Na? Tará ga tará to diye. Ar uggwá óilde ki, ítara hoó de zat basaiyum naki dormo basaiyum? Hoó de añára Bormar loi mille añára zat basi, dormo basi táibo. Kintu añára zat táito no, añára kono boro banai felibo. Añára Musolman loi milile añára dormo zat ki fare, kintu añára zat táibo. Zemon Bangladecot aijjó Mog asé, Indiyat aijjó Mog asé. Dormo side homileyó tará zat asé. Endilla hodún group asé. Añára loi, tará loi, dhake aine fare, man Bormaye zeén gorí fare, eén gorí tará cesta gorer. Ehón otto óiba giyé goi. Moge ze dukka, Moge ze giya gorer, en buzér to. Moge 30, 30, Nuruddin, UN alu meci hoile ehón UN ore bazi laba laba no hon na. To ekkán otto ai. Te añára hono Mogore Arkanottú kono bair gorí mari feli no faijjum. Mogó añárare bair gorí mari feli no faribo. Añára ekkán noor mazé ek doriyar faní hái aiccí de manúic. Aijja 2000 bosóror mazé añárattú cánti bábe accíl de thaim loi, hozi bade thaim kúb hom. Añára 42 mazé añárar gondogol óiye, yar fore cóñço cóñço gondogol óiye, zedún gondogol óiye, añárar alosona óiye, añárare milai diya no fore. Mog loi añárar bútore añára mili giyói. Añárar bútore zeén táibo, añára mili bebsa goijjí, mili solli, mili odade normal ói zaibói. 2012 mazé Borma golar fore añára ki ói no fari de. Añárar bútore dhaki hái no fari. Borma ibá engori goijjé de añárare ebbar duniyat telor gá tel, fanir gá fani gorí félaiye. Te Moge to no buzíle ehón buzér. Te etolla zehetu añára zanaza félai mari feli no faijjum, añára zodi zehetu tabore dile, añárar bútore hono ekkán somzota awa foribo. Tará loi osubida no ók, añárar loi osubida no ók. Hodún jinisor mazé beci strong tái no fare. Há? Allar Rosule dahái diyé de na, Hudaibiya gorí, ór mazé Muhammad Rosulullah hoto ar Muhammad ibne Abdullah ói accíl de mane. Allar Rosule dahái giyé to. Te añárattú zodi tarare lat dile, tarattú añáre lat dile, añárar bútore ekkán somzota zetót goijjum, añárar bútore unnúic bic gora foribo. Tará sat din, tará kún loi no faribo, añára sat din kún loi no faribo. Dine zon miliyóre hoddúr zai hákkaiyum. Mane, keéngori añára dine cánti ói táikkum, ekkán rasta añárattú bábi za foribo. Maicáb, one, macállah, one 67 ottu uti, Mog loiyóre de asé, muafi solodde manúic, ar Mogor siyasotore buzodde manúic. Hér bútore añí ekkán ciz dekí de, hér bútore óilde ki, Moge ére añárar de asé, Borma, class, first class ar de third class. Añárar hár de, ítara first class táke. Ar yar bade, ítara eto, ítara bidire third class. Iyo, Mog to, ar Rohingya, ítara hoi fari ba, iyo, añárar Rohingya zati, hár moddhe tara uggwá, Uggwá asé, tahóle ham dóre, yala, asé, yala, ki deki, yani, military, mogor ítara honódin aijjó dekíyo na, añára military, ítara añára military. Yián or babote añí Bormar bútore táite, ei Bormar parliament netar bútore Wanggi Ubasa accíl, íbar loi añí dehá goijjí. Íbar górot íbar dehá goijjí. Tarfore óilde ende Mogor neta ókkol asé, hozone dehá goijjí. Tarfore Bogi Krala, añár bái Krani asé. Newin tarar muadi, Newin zetar maze duniya bomuki accíl, lieutenant, ei, accíl, lieutenant colonel accíl, Krani ande Krala lieutenant colonel accíl. Krani loi añí fura ek rait añár góror maze rait hotá hoi. Aikká Rakhain neta dui ekzon loi añí inor babote hotá hoi. Te hítara añáráre eriya no no hoó. Há? Kintu hoóde ere Bangladecót añí beci ói tuáñra añáráre dominate goríba endilla kiyari. Ezo 90 rikka Kepur maze añára young generation zedún así, konor bútore añára ekkán ekmot óilam. Arkanor maze nam doijjar maze zedún asé, inor kono ar Rakhain. Arkanor maze nam doijjar maze zedún asé, kono Rakhain, añára kono miliyére Arkanor independence azadire lou foribo. Ibar 91 rikka añára Kepur maze, aikká bottu, Sandattu, Mogor giya ókkol loi, añára loi hotá kán endilla óil. Hér bútore Kaimolong zetar maze ontu Karen Prinottu, ontu guri Arkanot ai 76 rikka. Te ítara aibó sommaze Bormaye adna baban, ere ítara addi guru pendi goijje. Mog Musolman loi. To yar age ítara Mog ókkole hoitta tat uggwá meeting gore, uggwá picnic za, ere tara ze neta ókkol boi boi meeting gore. Añár zonor bútore añár friend ekzon asé, ítara ere ki hoiye añáre buzai ai. Tarfore gramor maze ba fuaindore tara silung goitto zade, meeting gore de. Añár student ókkole meeting ot uçe de ki ki hoiye añáre hobo, añár to buddí lo. Añí ore bera ehón to iyaro uman no hoi. Añára rigis bole no hoi. Há? To 96 or maze ziba, 93 ziba Kepur maze tara maramari óil. Iba de uggwá military maze uggwá gurfa accíl. Duta mu ibaye báñgi ore goijjil de. Ze tohón óilde tarattú uggwá añára loi alada mikká uggwá giyói. Ar motte héçe manúic tal gorí dóra foijjil. Dóra foijjil, surai bolla añí modot goijjilam. Military dóri ore héçe baijja de, military kemot zai hone ki óiye, ken no, ki lager, no lager, aiyó tara góror bou ain loi, maf ma loi dehá gorí hoitam, en asé, on asé, kessú laile dibe de bolla, añí tuli ditam. Kela goittam de, eddin tara loi añára loi fúañti ham gora foribo, e sinta. Te hín decót ítara híntu baire bade añáre cúndor bái dhokaito ítara. Nangeri añára zodi ezon no miliyó, añára ezon ola ezon lagi hoó de ítara buijjé. Engori. Te eçé bade yó, eçé dóro, Mong Sing asé, Mong asé, há, Coza asé, zedún furan, furan, furan Mogor neta ókkol asé, ókkolor loi añí dehá goijjí, hotá hoiyí, noiyar bútore Daktor Kima óite, u Kima óite, zedún Mogor neta asé, prai ezon loi añár loi dehá óito, tenna bili ítara añálla boi táito, kela ítara bát tat háite osubida óito de. Arkan taralla soilto laile tara soil no faito. Añí Mogottu sanda tuli tara ditam. Mogore buzai, tarare soil dibolla buli, tarare gori engori ditam. Kela ditam de, tara dei faron no faron, to tara loi añára tarare felai no farim, tara añárare felai no faribo. Tóile er bútore ekkán, añárar bútore mazot ekkán ei dabba foijje. Añára ekzon ekzon dhaka ine fari diyan. Ei mazor giyan zodi añára tuli di faille, añárar bútore ekkán understanding aibo. Yián no on sára añárao thiki no faribo, tarao thiki no faribo. Yián óile añára ekkán yari. Tóile yián zahón añárattú gora foribo. Moge añára zeén hóraf gorí Mog sára tái no faribo, Moge añára sára tái no faribo. 2012 edún maramari tó zetará bebacá goijjé, añárar inle Mogre fúañti goijjé de no né? Aijjó fúañti gorér de no né? Te ín hodún jinis asé, ín añára kúnle cúndor gorí thánda matá loi báfi keéngorí gorá foribó, tará loi hotá hoi endilla za foribó de. Mogore keén goittám, Mogore haço hoilé ham óito no. Bormaye giya faibo de. Ji, thík asé, tóile mastor sáb, dua goríba, incállah, Allah. Ji, ji. Añára illa history ókkol aró háibolla kucíc goijjum, time diba. Ji, ji, ji. Eén óile añára young generation tó laibo, añárar maze tó buzá foribó, sinta gorá foribó, jinis ókkol añí ziyán buijjí yíanoré tuáñra share gorí de. Añí hoi de yían hámaká eén óibo eén no. Te tolla tuáñra hoi, tuáñra tuáñra sinta goró. Te añálla dua goijjó, añálla dua goijjó, tuáñra hoiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, céc gorí. Wa alaikum assalam.